El receptor externo de Congo estas en Orienta Congo, en urbeto nomiĝas Baraka, estas en Sud Kivuo, kaj ili petis min labori kun ili, kaj mi volas, ke venontjare mi kombinu tion mi faras nun en Sudafriko, kie mi laboras kiel esploristo, kun la laboro kiun mi povas fari por UECO, l'Universitato, spero, de Congo. Io mi petis min helpi, administri, cae vidi tum ci universitato, cae disconigi gin alla mondo. Cae mi vidos che mi pensas che per Esperanto povas esti tre efica fare tion. Pro tio che nia culturo mem estas malfermata alla mondo cae alla universalezzo. Cae Kie estas la Universitato Vespero de Congo? Tio estas ĝi estas en la en orienta Mongolando kaj en urbeto nomata Baraka, kiu estas ne tre for de la landlimo de Congo kun Burundio kaj ne vere tre for de aliaj landoj kiel Ruando kaj a Tanzania. Estas ĉe la lago Tanganyiko, unu el la plej grandaj lagoj en Afriko kun multaj fiŝoj. Do se vi ŝatas fiŝojn, estas tre bona loko viziti. La regiono ne estas tre, estas de fakte tiom granda kiel pli granda ol Burundio kaj Ruando fakte. Ĝi estas nur teritorio en Kongolando, sed granda kiel la lando, alia lando kiel Burundo, kiel Ruando. Do eblas fari multon en tiu regiono. Estas spaco, sufiĉe spaco por preskaŭ por ĉio, mi esperas. Jes, la denseco preskaŭ 10 homoj po kvadrata kilometro. Do estas sufiĉe granda loko. La areo estas kvardek pli ol 20.000 kvadrata kilometroj. Nun, kio estas la Universitato Espero de Kongo? Estas iniciato de la metodista, libera metodista eklezio de Kongo. La prezidanto de la universitato estas episkopo doktoro Lugunga Weusha, kaj la rektoro nun estas profesoro tre konata en Belgio, kiu estas profesoro Obedi Nyamanjoku. Li multe faras kelkajn laborojn kun la Gent Universitato en Belgio. Kaj tiu universitato estas funkcianta ekde 2007. Do kaj aprobita de la Ministerio de Educado laŭ ministeria dekreto, kiun vi vidos kiam mi dissendos la dokumenton, kiun mi volas ke la komitato dissendu al ĉiuj, ĉar mi volas kontaktojn kun la cetera mondo. Do estas nur supervidado iomete de la universitato, kaj tio estas la misio, la celo de tiu ĉi universitato. Oni volas influi la vivon pozitive, la vivon per instruado de sciencoj, inkluzive de aplikataj sciencoj, teknologio kaj sociaj sciencoj nuntempe je la nivelo de bakalaŭra grado. Do oni nur povas studi por 3 jaroj nun, ĉar estas sufiĉe nova universitato. Post 3 jaroj oni ricevas gradon, estas bakalaŭro kaj ne plu estas alia. Eble kiam mi helpos administri ĝin, mi povas vidi se ni havas apogon kaj helpon kaj kunlaborantojn. Mi povas havi postgradan nivelon kaj kial ne multe pli da aliaj diplomoj. Mi volas kontribui per la malpliigo de malriĉeco en Kongo, al ekonomia disvolviĝo
kai eduki bon nine gridantoi en la socio do vistias ke Congo estas la ersoi kai la mineraloi kai estas tre riĉa lando sed la homoj vivas tre malriĉe pro generale pro la politiko de la lando kaj pro aliaj internaciaj kialoj eble estas tre kompleksa fenomeno do eble per tiu ĉi universitato oni povas kontribui al malpliigo de malriĉeco en Kongo per praktikaj projektoj. Kaj tri, la Universitato Espero de Kongo faras esplorojn kaj volas fari pli da esploroj kaj tiel kontribui al la malkovro kaj disvastigo de scioj en multaj kampoj, inkluzive de komunumaj servoj. Do estas universitato kiu troviĝas en, mi povas diri, en urbeto, ne urbeto kiel la internacia standardo, sed urbeto laŭ la afrika standardo, se vi volas. Do iom kiel en la kamparo, sed estas urbeto. Do se vi ne ankoraŭ alvenis en Afriko, vi ne povas eble tre bone kapti la koncepton. Bonvenon al Afriko kaj mi montros kion oni parolas se oni diras urbeto. Estas tre malgranda urbeto. Kaj iom pli pri la misio, la celoj, ne volas eduki bonajn gvidantojn en la socio, kiu entreprenos kaj kreos laboroj kaj administros firmaon tuj post la trejnado. Do oni volas instrui kaj treni homojn kiuj povas entrepreni kaj krei okupon, laboron por si kaj por aliaj. Mi volas ankaŭ prepari la studentojn al komunumaj servoj kaj servoj por la tuta lando per la uzo de teknologio kaj ties translokigo per atingi alian. Tio estas loko aŭ aspekto mi volas enfazigi pro tio ke teknologio estas malforto de tiu regiono. Se ekzemple ne povas trovi kunlaborantojn kiuj volas helpi en tiu kampo, tio povas esti vere tre antaŭenige, tre bona por tiu ĉi institucio. Kaj ni volas stimuli la senton de respondeco ĉe studentoj, ekzemple per la promocio de kristanaj valoroj. Tio estas ne estas mia projekto, mi trovis ĝin tiel. Do estas iniciato de eklezio, de metodista eklezio, kaj jes, ili volas antaŭenigi la kristanajn valorojn, sed eble kiam mi alvenos tie, mi povas diri ke ni volas antaŭenigi la esperantajn valorojn. Mi pensas ke la esperantajn valorojn Esperanta e valoro estas tre por mi eble tre universala kaj povas esti tre bona se oni volas malfermi tiun ĉi universitaton al la mondo. Nun, kiuj estas la fundamentaj valoroj de tiu ĉi universitato? Nia vizio baziĝas sur la sekvantaj valoroj: scienco, consciento, laboro. Kai tio estas severe tauga por la regiono. Scienco, consciento, kai laboro. En la regiono de multaj lagoj estas multe da konfliktoj. Ani volas gvidi homojn al konsciiĝo, kai mi pensas ke Esperanto povas utili por tio. Estas tre bona ilo tiu kadre. Kreiveco. Ni volas instigi al homoj krei kaj vivteni sin
per tio kio ili ili mem kreis. Efikeco estas alia valoro. Oni volas lerni de aliaj, pro tio oni volas malfermiĝi al la mondo. Lerni kie vi faras efikan laboron, vi montru al li kion vi faras. Kaj mi pensas ke Afriko ankaŭ povas liveri al la mondo tion. Ni havas tre riĉan kulturon. Mi penso ke la naturo estas tre bela kaj kotopo. Kaj do mi volas ke estu integreco, estas alia valoro por ni. Alia valoro estas patriotismo kaj ankaŭ tio estas kio oni planis antaŭ mi alveno. Mi volas diri al ili patriotismo, jes, sed por pli avantaĝo jos por la universitato che ogni bracuno tin valoron de internaziismo kai esperanto povas esti tre bona ilo por tio kai la morala etika kai profesia i valoroj garantias la sukceson de la institucio. Speciala karaktero de UECO estas la intento fariĝi dulingva studmedio. Estas ke ni estas proksime de Ruando kaj en Ruando nun la lingvo kiun oni uzas por la administrado kaj instruado estas la angla. En la Kongo oni uzas la francan kaj en Burundio la francan, sed en multaj aliaj landoj ĉirkaŭ Kongo, ĉirkaŭ nia regiono uzas la anglan. La intenso estis establigi dulingvan studmedion en tiu regiono kaj do la universitato espero de Kongo estos kaj estas dulingva. Sed nun ke mi volas helpi ilin administri ĝin, mi volas diri al ili ke ni povas esti multlingva kaj Esperanto povas esti ilo por tio. Se ekzemple la esperantistaro akceptas tiun ĉi projekton kaj subtenas min, kial nur esti dulingva? Ni povas esti multlingva kaj ni povas havi en la kerno mem de la multlingveco Esperanton. Kaj tio estos mia aldono kaj mi vidas ke ili respektas min kaj ili akceptas kion mi proponas al ili. Nur mi devas atendi kaj vidi ĉu esperantistoj kaj akceptos min kaj apogos min. Sed por mi estas bebo kiun mi volas oferti al la Esperanto-movado. Do, se vi subtenas la projekton pri fakultato de interlingvistiko kaj esperantologio, kiun la Esperanto-movado povas subvencii, ekzemple aŭ unuopuloj povas subvencii kaj subteni, tio povas esti helpe. Mi volas igi UECO-n entreprenema universitato kiu celas ebligi la graditajn diplomitojn krei laborojn. UECO brakumos teknologion. Do, jes, kion mi volas fari, kiam mi alvenos tie, mi jam diskutis kun aliaj amikoj, Viko kaj Renato kaj Kotopo, ke eble unue oni instruu Esperanton por la unua jaro aŭ la dua jaro, kaj poste kiam ni havas sufiĉe da nombroj de homoj kiuj povas Esperanton en la medio, ni povas krei fakultaton Esperantologio en tiu ĉi universitato. Ĉar mi estos unu el la plej alta administranto de tiu universitateto. Se vi volas, mi proponos kaj ili akceptos. Estos la unua universitato en la regiono kiu ofertos tion. Sed mi bezonos apogon, kunlaboron kaj kotopo. Kio estas funkcianta nun ĉe la universitato espero de Kongo? Ni havas kvin fakultatojn kiu estas funkcianta eĉ kun malmulte da homoj, sed jam estas tie funkciantaj. Ni havas la fakultato de teologio, ke en tiu ĉi fakultato estos centro de trejnado por esploroj pri la paco kaj disvolviĝo, kaj la fokuso estos paca kunvivado inter la komunumo. Vivas ni estas en regiono kiu estas relative paca en la urboj, sed ekster la urboj ne estas
vere față, povas esti conflictoi kai problemoi. Kai pro tio ni havos centron kie oni trenos homo al la paco. Kai Esperanto povas esti tre efika por tio. La alia facultato kiu ni havas estas la facultato de la agricultura, scienco kaj la naturo estas jam funkcianta. Kai estos centro por trenado kai esploro pri agrikulturo. La bredisto ankaŭ havos aliron al tiu centro kaj do homoj povas do la ideo estas ke oni faru ion Esperanto estu laborlingvo ke oni faru ion pli ol nur lingvo aŭ lingva afero. La tria fakultato estas la fakultato de ekonomiko. Estos centro por la trejnado kaj esploro pri entreprenado kaj komerco. Tiu ĉi estas tre grava kaj la homoj tie ili volas trovi partnerojn kaj kunlaborantojn kiu volas helpi en la projektoj kadre de ekonomiko kaj por adresi ekonomiajn problemojn. Kaj la tria, la kvara fakultato estas la fakultato de sociaj sciencoj, politikaj kaj administraj sciencoj, kaj oni kreos centron por trejnado kadre de gvidado kaj bona regado alirebla al ĉiu, sed respondeco estas deviga. Yes, do ni havos alian centro por tio kaj fine ni havos fakultaton pri juro, kiu estas fakte jam funkcianta, kaj ni kreos centron por trejnado kaj esploro pri homaj rajtoj, kaj tio estas tre grava en la Demokratia Respubliko de Kongo, ĉar vi scias ĉe la Unuiĝintaj Nacioj estis raporto kiu montras ke estis multaj amasbuĉo en la Kongo kaj la respekto de homaj rajtoj estas afero kiu oni devas adresi, kaj eble estos centro kiu priokupiĝos. Do se vi estas juristo ekzemple kaj vi volas esperantisto kaj juristo kaj vi volas influi kaj helpi kaj konsili en tiu kampo, vi estos bonvena. Kaj nun ne parolas pri universitato, sed fakte estas malgranda institucio. Kiom da homoj laboras nun en tiu ĉi projekto, en tiu ĉi universitato? Ni nur havas 12 akademiaj laborantoj. Do vi vidas mem, ke estas nur projekto. Komenciĝis en 2007, estas en solviĝas en malgranda urbeto. Nur 12 akademiaj laboras nun por UEK. Eble mi estos la 16a, kiam mi decidos viziti kaj vidi kion ili faras kaj kiel helpi ilin. Sed miakaze mi volas navigi inter Kongo kaj Sudafriko. Mi ne volas lasi Sudafrikon nun, sed mi estos inter la du. Mi helpos ilin administri la universitato. Mia familio estos en Sudafriko kaj mi volas iri kaj fari aferojn inter la du landoj. Tio estas mia plano. Kaj oni havas 8 profesoroj nun, kiu estas universitataj profesoroj, kiuj kutime ili instruas al aliaj universitatoj en Kongo kaj eĉ en Eŭropo, en Belgio. Kaj ni havas 17 helpantojn, kiu helpas la profesoroj kiam ili ne estas tie, estas helpantoj. Kaj ni havas 10 administraj laborantoj. Vi vidas, ke estas komence estas malgranda afero. Kaj ni havas 20 studentoj. Kiom da studentoj? Nur 20 studentoj. Do estas vere tre malgranda institucio, sed mi kredas, ke se ni faras ĝin institucio kie oni liveras instruas Esperanton en la regiono de larĝa lago, esto es la unua kiu donus al Esperantujo tiun avantaĝon, tiun eblecon. Do eble tiu edziĝo de Esperanto kaj la universitato UEK povas fari ĝin tre tre grava universitato en la regiono. Tio estas mia revo. Mi multe ŝatas revi, fakte. Mi ne scias pri vi, sed mi estas revanto kaj
tre ambicia eble sed ni vidos kion fariĝos. Yes, nun kio estas la ŝancoj kaj la fortoj de UECO, la Universitato Espero de Congo. Ĝi troviĝas en Fizi kaj Fizi estas teritorio proksime de tri landoj, estas sufiĉe proksima de Tanzanio, de Burundio, de Zambio, yes, kaj de Ruando. Kaj en Congo ĝi estas tre proksima de tre riĉaj provincoj kiel Katanga. Katanga estas la dua, Lubumbashi estas la dua urbo de Congo lando kaj estas en provinco Katanga kaj ni havas la teritorio-limon kun Katanga. Kaj do estas grava ke la universitato troviĝas en Fizi proksime de Katanga. Kaj estas dinamika kaj tre juna loĝantaro vastie. Kaj estas tre bela vetero. Ni havas montojn, ni havas la lagon Tanganjiko estas laŭ la nombro de fiŝo la plej grava lago de Afriko. Kaj tre bela vetero, naturo kaj ĉirkaŭaĵo. Estas multe da parkoj en tiu regiono. Se vi amas iri al la parkoj, estas tre bona medio por vi. Estas riĉaj. Ni havas erton kaj minojn en tiu regiono, ni havas arbarojn kaj biodiversaj aspektoj estas tre riĉa kaj oni povas fari agrikulturon kaj fiŝkapti. Do Fizi estas teritorio pli granda ol Ruando, mi jam diris pri tio. Estas diversa loĝantaro, ne nur bemboj, mi estas bemboj, sed estas aliaj homoj, estas zimboj, zoboj, estas tutsi, banyamulengoj, kiu venis el Ruando, sed vivas en Congo, vivas en tiu regiono kun la bemboj. Estas fuleroj kaj aliaj, eĉ pigmeoj, ĉu vi aŭdis pri pigmeoj, kaj ili troviĝas en tiu regiono. Do la universitato havas lokon por projektoj, 45 hektaroj por la konstruado de la universitato estis donita al tiu projekto, al tiu universitato, kaj 20 hektaroj por esploroj kaj komerco. Do se vi havas projekton, vi serĉas lokon, vi venu, estas loko, sufiĉa loko por projekto kaj por ekotopo. La universitato estas subtenata de lokaj kaj regionaj gvidantoj, do jam vidas ke estas funkcianta oficiale. Oni havis ministerian dekreton kiu permesis al laboro komenci ekde 2007. Kiuj estas la defioj kiujn oni ne havas hodiaŭ en tiu ĉi universitato? La defio estas ke oni uzas provizorajn infrastrukturojn nun. Do mi montros post mia prezentado ĉi tie planon, kiel oni volas konstrui tiun ĉi universitato, se ni sukcese mobilizas monrimedojn. Sed vi trovos, ke ni volas fari ĝin, estas tre ambicia, ni volas fari ĝin tre bela universitato. Sed nun oni uzas provizorajn infrastrukturojn kaj tio estas unu el la defioj. Estas malmulte da konstantaj laborantoj, kiel vi vidis, tre malriĉaj rimedoj por esplorado. Eble oni povas instrui Esperanton ekzemple de Eŭropo, kaj oni bezonos rimedojn por ebligi al la studentoj, kiu sekvas la kurson tie, lerni distance. Jes. Eble tio ni povas rigardi kiel fari. Kaj ni estas nur malmultaj laborantoj jam kiu flu-parolas la anglan, neniu parolas Esperanton. Eble mi estas la unua. Kaj sed mi scias, ke Esperanto ne estas nova en tiu medio. Estas en Uvira, urbeto proksime de Fizi. Eĉ en Fizi estas kelkaj homoj, kiu parolas kiu estas komencantoj aŭ kiu parolas Esperanton,
se de kiu etne estas tre bone konataj. En Kiliba lia urbeto proksime de Fizi estas ankaŭ kluboj de Esperanto. Do en la medio ne konas iomete pri Esperanto, sed oni trovos manieron motivi ilin lerni Esperanton. Mi povas proponi kelkajn solvojn al la defioj kiuj la Universitato Espero de Kongo havas, kaj mi bezonas universitatan strategian planon, ke se vi havas ideojn, vi povas eble dissendi al mi kaj montri al mi. Se ni volas provizi la infrastrukturojn kaj homajn kapablojn, kaj pro tio la episkopo, la eklezio kaj aliaj homoj serĉas manieron mobilizi mondrimedojn por konstrui infrastrukturojn, kaj mi trovos al vi poste la planon kiun ni havas, kaj kiel bele ni volas ke ĝi estu, povas esti unu el la plej bela universitato en la regiono de larĝaj lagoj, se ni sukcesas efektivigi tiun planon, kiun ni nun havas. Oni volas establigi fortan partneran ligon kun universitatoj, kaj nun mi volas establigi partneran ligon kun la Esperanto-movado, kun vi, kiel unuopuloj, kun UEA, kun ILEI, homoj kiuj volas. Kaj mi pensas, ke mi la unua persono al kiu mi parolis pri tiu ĉi estis Viko, kaj poste Renato. Eble li povas helpi min kunordigi tiun ĉi afero, sed ĉiu povas aldoni sin kaj helpi kun ideoj kaj gotovo. Kaj ni volas, ke estu gajnanta partnereco inter la Universitato Espero de Kongo kaj la ceteraj helpantoj. Estus kvazaŭ inkubacio por trejni ĉe la universitato la perantojn, la laborantojn kaj la studentojn. Kiam trovi subteno de la Esperanto-movado kaj ILEI kiel partneroj? Doro Kongo estas influa lando en la regiono de larĝaj lagoj, kaj estas ŝanco por gajni grandan parton de Afriko per investado en tiu ĉi universitato. Neniam oni trovis en universitaton en Afriko, kie oni havas tutan fakultaton por Esperanto. Kaj pro tio, ke mi estos unu el la plej altaj administrantoj de tiu ĉi universitato, mi volas influi, ke estu fakultaton de Esperanto en tiu ĉi universitato. Sed tio signifas, ke oni devas trovi volontulojn, kiuj instruos, aŭ trovi manierojn subteni tiujn venos instrui, kaj prelegi, kaj aranĝi konferencojn, kaj kotopo. Jes, niam diris, ke Kongo havas naŭ najbarajn landojn ĉirkaŭ ĝi, kaj se vi helpas la Universitato Espero de Kongo, vi povas atingi naŭ najbarajn landojn. Kaj oni povas diskonigi, ke estas Esperanto estas sukcesanta afero en Universitato Espero de Kongo. Estas ŝanco por prelegi, konferenci, instrui, lerni, mallerni kaj interŝanĝi kun multaj kongolandanoj. La Orienta Kongo malfermiĝas al aliaj lingvoj. Mi jam diris, ke oni la universitato mem oficiale volas esti dulingva. Mi volas aldoni Esperanton al tiu ĉi universitato, kaj jam en la regiono ni parolas la svahilan kaj la bembojn. Kaj la Orienta Kongo malfermiĝas al aliaj lingvoj, mi jam diris tion, kaj do UEKO serĉas mentorecon. Mi pensas, ke en kadre de Esperanto ni havas sperton pri esperantologio kaj esperantologiaj studadoj, kaj do mi povas helpi mentori tiun ĉi universitaton, povas esti tre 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 helpa. Nur mi volas por fini mi volas montri unu bildon. Se vi amas la naturon kaj volas helpi konservi la naturon, eble la Universitato Espero de Kongo povas esti
unu tia medio kiu viven estas ancora loko kie oni trovas tiun ĉi gorilon kaj ili estas minacataj en tiu regiono, en tiu medio. Homo ne konas multe pli pri la konservado, kaj se vi havas sperton konservi la naturon kaj helpi protekti tiun ĉi gorilojn kaj multe pli da aliaj bestoj en la parkoj, en la arbaroj, ĉar estas preskaŭ ĉio tie. Vi povas esti helpe, do ne temas nur pri instrui Esperanton. Mi volas diri, se vi havas manieron helpi, protekti la naturon, protekti la gorilojn, kaj eĉ per ideoj, ne nur temas pri mono. Oni volas ideojn, oni volas konsilojn, oni volas gajnantan partnereton kun vi. Vi povas kontakti min. Kontakti ilin kaj min kaj eble homojn kiu konas min kiel Viko kaj Renato kaj Mireo kaj Ivano kaj multe kaj mi povas ĉar mi estas la okulo de tiu ĉi universitato por la ekstera mondo. Mi povas kontakti min kaj mi povas vidi kion fari kune. Nun mi volas montri kiel ni volas konstrui tiun ĉi universitaton. Jes, mi dankas vin pro via tempo. Mi nun volas montri bildon de kiel ni konstruos tiun ĉi universitaton.